Oi meninas, firme forte, bem-vindo a mais um vídeo na canal. Meninas, hoje eu trago nhos um vídeo de rotina capilar completo. Ta usa só um único linha, um único marca. E linha ki nu sta ben uza oji é linha di stilu afro hair. Di linha stilu afro hair li ki N tene pa nen faze es rotina kapilar N tene xanpu, kondisionador, tene tanbe es maskara di 1 kilu tratamentu ultra profundu e N tene tanbe li nha kiridinhu kremi di penteadu. Tene tanbe ki N ten mas un é jel, mas jel sta ben fika di fora des rotina pamodi N ka ten kustumu na uza jel na finalizason Gel n kustuma más pa N uza pa N faze penteadu. Linha konplétu di Sheila Afro Hair é un linha idronutritivu i di ason kondisionanti. Des linha ki dja N uza mésmu, úniku produtu ki N uza é kremi di pentear i N adora, nton sta super kurioza pa N sabe rizultadu di linha konplétu, ki rizultadu ki el ta da na nha kabelu. N mostra nhos rizultadu di nha kabelu, né, antis di kumesa tratamentu. Cabelo sta na kel bad bad hair day minis. Nton nu bai gosi kumesa nos tratamentu bora lava es cabelu. E prontu, voltei, kabelu lavadinhu. U ki fla des xanpu, minis? Es xanpu ten un konsistênsia ben peroladu, é bastanti hidratanti. Faze si linpeza, é ka reseka fius, mas é ka dos mais hidratantis ki dja N uza. Tra tuadja li N ta mostra-u, N ta mostra nhos rizultadu. Aki. É ka enbarasa kabelu, nada, nada, nada. Da bastanti brilhu na kabelu pamodi na si konstituison e ten óliu di rísinu, óliu di argan i pantenol. Nton N kurti sin es xanpu, si ma N fla nhos é ka dus mais hidratantis, mas na mesma gostei sin. Nton gosi nu ta ben pasa pa parti di hidratason ku maskara. Xama ta dividi já nha kabelu. Es potão di 1 kilu di ki N sta loka mesmu pa N testa. Na si konpozison tanbe ten óliu di rísinu, óliu di argan i óliu di linhasa, minis. Nton N sta mesmu loka pa mi N testa na nha kabelu. Minis, sima fla nhos des linha li, úniku produtu ki N tinha uzadu é kremi di pentear ki N adora pamodi da-m bastanti vulumi. Nton tanbe N sta loka pa mi N testa es maskara li. Si konsisténsia é kel-li, minis, é un bokadinhu líkidu, nton ta poi un kuantidadi li na tanpa. Ma N pasa na kabelu tudu. Poi un kuantidadi li na mô i ben já pa es mexa li. U ki N kumesa xinti dja, mesmu kel maskara li tendu un konsisténsia molenga, el sa ta penetra ben na fius di kabelu i bu ta xinti tanbe óliu na na mô óras ki bu sa ta masajeia kabelu. Bu sa ta disliza ku fasilidadi. Linha Sheila Afro Hair é un linha voltadu prinsipalmenti pa kabelu krespus i kaxeadus tanbe. Nton bo ki akustuma uza algun produtu des linha li, fla-m kal ki bu uza i kal ki foi bu favoritu. Sem tempo para sta na movie obstáculo tem ki esquivas Ey, sta difícil pa N kai Sta na airplane moda es fake Número ka ta importa Alguém tini nhas nigga na back ta suporta Sentimento na kada rima ki N ta solta Nigga fla-m un dia nha show ta lota Na nha mison mi N ta foka Di mon dadu ku verdadi ka ta dexa-m roka Niggas num jogo sem tasa Mi N odja so ganansia Ei, na meiu di selva ta tenta sobrevive a kasa Mi N kre so txiga ku dinheru pa kasa Sinhor punchline mi já rapa sen rasta N ka kre mori na lama Da más valor di ki presu di fama Es ta bende, es ta lembe N ka sabe kenha ki es kre ingana N ka sabe kenha ki es kre ingana Ei, mesmu. Sô di xinti emoliênsia i dizinbarasu ki es kabelu tene, já gostei da máscara. Já gostei sim senhora. Cabelo sta mole minis. Dedu ta disliza. Fast food, N sa da na duru kung fu, tene tudu na pon. Gosi nton ta ben poi nha tokinha, ne? Som ta ben rapidu fast food, N sa da na duru kung fu, tene tudu na pontu. Na nha pé ke mi tene nha. Poi un toka, N ta dexa-l aji mais ou menos meia hora, 45 minutus. N ta inxagua y N ta pasa kondisionador, N ta ben mostra nhos rezultadu di maskara, ok? Volta, kabelu já idratadu y pasadu ku kondisionador y keli ki foi rizultadu mininus, nhos ba ta odja li mo ki kabelu sta ku uma brilhu, já ku difinison, mesmu ainda sen pasa kremi di pentear, kabelu sta mesmu ben masiu ku bastanti balansu. Meninas, rezultadu di maskara adorei. N pasa gosi di kondisionador tanbe. Nton gosi nu ta ben pa kel etapa final ki é kremi di pentear tanbe ki N sta louka pa mi faze es finalizason ku el i pa nu odja mesmu rezultadu final. Dipôs go oras ki N ka finaliza i dja N seka kabelu tudu, N ta ben da nhos nhas konsiderasons konpleta des linha, ok? Eu gosto di mi ku nha kiridinhu creme di pentear, nu ta ben di ben finaliza es kabelu, ok? Finalizason vai ser mesmu di kustumi, ten vídeo di finalizason atualizadu ali na kanal, N ta dexa li pa nhos ba odja tanbe modi ki N ten stadu ta finaliza kabelu, nton ka ta ben ser ninhun novidadi, vai ser finalizason di senpri, un finalizason ben rápida ku es creme li. Kremi, si konsistênsia é ben moli, sima nhos sa ta odja li, nton u ki ta kaba pa da-m bastanti vulumi na kabelu. Normalmenti kremis más levis ta da-m más vulumi di ki difinison. Nton na mesma N gosta, mi N gosta di us dos, N gosta di vulumi i difinison. Óras ki N krê posta nun na un finalizason ku txeu ku txeu difinison, N ta posta na kremi más grós. Óras ki N krê vulumi, N ta posta na un kremi más levi. Kremi li tanbê na se konpozison el ten óliu di rísinu, óliu di linhasa, argan, oliva, Makadamia, abakati, jirasol y koku. Minis, bastanti óleo tanbe na konpozison, pur isu ki óki nu sa ta pasa tanbe sima nu ta fla, nu ta xinti mesmu óleos na ses konpozison. Na kada produtu ki N uza ten munti óleo. Inspirason ta ben rápidu fast food N sa da na duru kung fu Tene tudu na pontu Niggas fala toa debi Bon, kabelus finalizadus. Também dexa-l seka un bokadu naturalmenti y provavelmenti dipôs N ten ki uza sekador pa nha kabelu ta leba 500 anus pa seka el so. Inspirason ta ben rápidu fast food N sa da na duru kung fu Tene tudu na pontu Na nha pé ke mi tene nha bru Inspirason ta ben rápidu fast food. Bom meninas, kel-li ki foi rezultadu di rotina konpleta ku linha stilu afro hair. Ka meste nen ki fla nhos mas u ke ki N atxa. Ten komu ka ama es rezultadu na un kabelu krespu di es manera, meninas? Brilhu, vulumi, difinison, tudu na un kabelu so. Adorei, adorei, adorei! Konsiderasons finais, minis. Linha li tudu konpletu, sima N fla nhos, é voltadu pa nutrison. É un linha idronutritiva, mas é voltadu más pa nutrison, pamodi na se konpozison el ten txeu óliu ki ta dexa bu kabelu sin masiu, ku bastanti brilhu, sima nhos sa ta oia li na di meu. Nton, rizultadu mésmu sta vizível. Produtu kunpri sin u ke ta prumeti, kabelu idratadu, sen frizz, mas frizz é un karateristika normal di kabelu krespu, inda mas ami inda ki ta seka ku sekador, mas na mesma kabelu ka tene sin txeu frizz i tanbe ta prumeti un kabelu sen pontas duplas, u ki sta vizivel tanbe li nes kabelu. Zero pontas duplas. É tão bom atxa um linha voltadu mesmu pa bu tipu di kabelu ki nós mesmu nu ten difikuldadi na atxa produtus voltadu pa kabelu krespu. Oji em dia marka sa ta faze sim más produtus voltadus pa kabelu krespu. Kel linha li é mesmu pa kabelu krespu. Adorei! Kel dos produtu li di stilu Afro Hair é di nhas favoritus, foi u ki más N gosta. Maskara pamodi el da kel masiez, kel dizinbarasada super rapidu, kel dismaiu na kabelu y kremi di pentear pamodi ta da kel brilhu tanbe, kel masiez y kel volumon li ki nhos sa ta odja. Aprovadu. Si bu kre un linha tanbe voltadu pa nutrison, super N ta indika-u es linha li di stilu Afro Hair. I si nhos fika interesadu na uza es linha, nhos ta atxa tanbe linha konpletu na loja na Damaia, Alkimia du Korpu Kosmétiku, undi N ta kustuma ta kunpra tudu nhas produtus di kabelu. Bom minis é isso, nu ta fika pa li ku es rotina capilar ku linha completa di estilo afro hair, nta spera ma nhos gosta di video, si nhos gosta nhos avalia video, nhos clica em gostei, pa bo ke novo subscreve na canal e seja bem vindo, um beijo e até próximo vídeo, tchau. Ta bem rápido fast food Nsa da na duro kung fu Tene tudo na ponto Na nha pé ke mi tene nha Inspirason ta bem rápido fast food Nsa da na duro kung fu Tene tudo na ponto Niggas fala toa debe ser soja bro Nsa na relax ku um copo di sangria.